פיין, אונז גייען מיר דא ממשיך זיין שופטים פרק ו'. שופטים פרק ו' הייבט זיך אן א נייע מעשה, און זייער א לאנגע מעשה. so לאמיר פשוט אביסל ארויס zoom ען דא ווי אונז האלט מיר. ותשקוט הארץ ארבעים שנה. פערציג יאר נאך די מלחמה פון דבורה און ברק איז שטיל, און I guess דו ווייסט די גוים זענען געווען traumatized פון די פון די גרויסע נצחון, ס'איז געווען א גרויסע שירה, כנען איז אויס, כנען איז neutralized, meaning כנען די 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 kingdom פון כנען. יעצט איז אזוי. ויעשו בני ישראל הרע בעיני ה', ויתנם ה' ביד מדיין שבע שנים. פיין. כלל ישראל איז האט געטון רע בעיני ה', מ'וועט באלד זען אויף וואסערע אופן, בדרך כלל רע מיינט עבודה זרה, און מ'וועט עס זען בפרטיות אין א מינוט, אבער ערשט לאמיר זען וואס הייסט ויתנם ה' ביד מדיין. so מדיין האט געמאכט צרות, ווער זענען מדיין? מדיין, אונז קען מיר די מדינים, משה רבינו איז משה רבינו איז געווען אין מדיין א לאנגע צייט, יא, זיין ווייב ציפורה איז יא יתרו, יעצט מדיין זענען זענען א Bedouin tribe, Bedouin tribe, זיי זיי די די מינע tribes די וועג ווי זיי האלטן זיך אויס זענען raiders, יא וואס טוען זיי? זיי קומען זיך אן צו א צו א צו א פלאץ, זיי raid ן די society און אזוי מאכט מען געלט. איז לאמיר זעהן. און ותעז יד מדיין על ישראל, יא, יד מדיין איז שטארק געווארן, יא, וואס הייסט ותעז? ותעז מיינט אז יא, זיי האבן געוועלטיגט, זיי האבן זיך איבערגעשטארקט איבער די אידן, די יד מדיין איז געווען שטארקער, זיי האבן געהאט כלל ישראל אין די הענט, און וועגן און to the point אז מפני מדיין עשו להם בני ישראל את המנהרות אשר בהרים ואת המערות ואת המצודות. so זיי האבן געדארפט זיך באהאלטן, אדער זיי האבן געדארפט באהאלטן זייערע זייערע produce, יא וואס איז ער זאגט אזוי מפני מדיין וועגן מדיין עשו להם בני ישראל בני ישראל געמאכט את המנהרות, וואס מיינט א מנהרה? וואס מיינט א מנהרה? אה. so מנהרה איז א שווערע ווארט. so אין אויף היינט אין לשון קודש איז א מנהרה מיינט א tunnel אויף עברית. יעצט ס'איז לאו דווקא זענען wrong. יעצט ערשט לאמיר זעהן לאמיר זעהן די גאנצע פסוק און נאכדעם וועלן מיר זעהן וואס די מפרשים זאגן דא. זיי האבן געמאכט את המנהרות אשר בהרים ואת המערות, מערות מיינט caves, ואת המצודות בדרך כלל מיינט א מצודה א fortress. יעצט די שאלה איז צו דא מיינט עס ממש א fortress, ווייל אויב כלל ישראל איז אין אזא צוקלאפטע מצב, ווייס איך נישט צו זיי האבן די position, אויב ותעז יד מדיין, to the point אז זיי האבן צוקלאפט בני ישראל אינגאנצן, איז ווי קענסטו יעצט פלוצלינג מאכן א גרויסע fortress? רש"י זאגט אז ס'איז כמעט אזויווי א tree house, רש"י זאגט שעושים ביערים על ידי הפלת אילנות סביב סביב, מ'מאכט כאילו אזא hideout עס איז ס'איז סאך מער, בדרך כלל אוודאי מצודה מיינט א fortress, מסתם זאגט רש"י אז ס'מיינט אזא hideout tree house situation, וועגן די context, אז ס'זעהט דא אויס אז מ'איז אזוי ותעז יד מדיין שבע שנים, איז וואס מ'גייט מאכן א ריזיגע מצודה, מ'קען יעצט בויען אזא ריזיגע castle, ווער קען בויען אזא castle, ווער לאזט דיך בכלל? יא אויב יענער לאזט דיך בויען אזא castle האסטו דיך נישט די issue אין די first place. איז וועגן דעם מיינט עס, אבער על כל פנים וואס האבן זיי געמאכט? די זיי האבן געמאכט מערות, caves, און מנהרות, מנהרות רוב מפרשים טייטשן מיינט אויך אזוי ווי caves, פארוואס הייסט עס א מנהרה? מנהרה איז מלשון נהורא, פון פון באלעכטיגן, וואס הייסט באלייכטן? ווייל ס'מיינט אז ס'מאכט, ס'איז א underground זאך וואס האט אזא קליינע פענסטערל וואס דאס גיבט עס אריין אור, אזוי טייטשן מיין אלע מפרשים כמעט, וואס איך האב געזען דא. okay, אבער פון דא by the way, פון דא צו tunnel איז זייער acceptable, יא? פיין. דאס איז א tunnel, א underground מנהרות אשר בהרים. אין א בארג מאכט מען א, יעצט א מערה איז underground, און וועגן דעם אפשר וואס זיי וואס האבן געמאכט די ווארט מנהרה פאר tunnel מיינט ווייל ווייל ס'איז דווקא בהרים, right? ס'איז נישט אין די ערד, א מערה איז anyway אין די ערד לכאורה. און דאס איז א כאילו אדורך גיין א בארג פון זייט צו זייט, I don't know, איך ווייס נישט, על כל פנים. די idea איז, די idea איז אבער די זעלבע. די idea איז אז זיי האבן געמאכט hideouts, צו אין caves, tunnels, יא דאס איז אלעס די זעלבע ענין, והיו, פארוואס האבן זיי עס געדארפט מאכן? איז אזוי, והיו עם זרע ישראל, ווען די אידן האבן איינגעפלאנצט, ועלו מדין ועמלק ובני קדם, so דא האסטו די אלע Bedouin raider tribes אין די געגנט, וואס זיי זענען מדין, עמלק און בני קדם. עמלק, אונז ווייסן מיר עמלק איז אפילו עס איז דא ארץ עמלק, אבער ארץ עמלק איז אמאל אין די south אמאל אין די north, נישטא קיין ארץ עמלק, אזוי ווי ס'איז דא ארץ כנען, אזוי ווי ס'איז דא ארץ מצרים, מצרים איז מצרים. עמלק קומט און גייט, זיי זענען Bedouins, און זיי גייען פון פלאץ צו פלאץ, און און so ס'איז דא די עמלקים מיט די מדינים, זיי זענען partners אין crime, און מ'זעט זיי, ס'איז נישט די איינציגסטע מאל וואס זיי זענען צוזאמען. איז והיו עם זרע ישראל ועלו מדין ועמלק ובני קדם, און די אנדערע בני קדם, ועלו עליו, און זענען געקומען צו ישראל, ויחנו עליהם, וישחיתו את יבול הארץ, עד בואכה עזה, ולא ישאירו מחיה בישראל, ושה ושור וחמור. יעצט, ס'איז אין פסוק, ס'איז נישט קלאר, וואס איז די motivation פון די מדינים? so יעדע מאל אויב זרע ישראל וואס טוען די מדינים די עמלקים? זיי קומען ארויף און וואס טוען זיי? ויחנו עליהם וישחיתו את יבול הארץ, זיי זענען משחית אלע תבואה וואס מען האט דא געמאכט עד בואכה עזה, גאנץ ארץ ישראל ביז ביז אראפ ביז עזה. ולא ישאירו מחיה בישראל, נישט איבערגעבליבן קיין עסן פאר ישראל און נישט נאר עסן, ושה ושור וחמור, זיי האבן גע'גנב'עט אלע בהמות. כי הם ומקניהם, זיי, די מדינים, די עמלקים און די בני קדם, זיי, ומקניהם מיט זייערע בהמות יעלו, ואהליהם, און זיי מאכן דארט זייערע אהלים, ובאו כדי ארבה לרוב. ס'קומען מחנות און מחנות כדי ארבה, ממש אזוי ווי א ארבה. די imagery איז אז זיי קומען דא און זיי land ן, יא, זיי land ן אראפ, און וואס געשעט נאך א ארבה גייט? די וואכעדיגע פרשה בלייבט גארנישט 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 איבער, יא דו האסט די די twigs און און אלע ביימער און אלע plant life איז איז completely gone, so דא די עמלקים קומען מיט זייערע בהמות לרוב, כדי ארבה לרוב ויחנו, ולגמליהם אויכעט אין מספר, ויבואו בארץ לשחתה און זיי קומען לשחתה, וידל ישראל מאוד מפני מדיין ויזעקו בני ישראל אל ה'. יעצט, וואס איז די motivation פון די מדינים? so, איינער קען טראכטן אז די motivation פון די מדינים מיט די עמלקים איז צו עסן און צו פיטערן זייערע בהמות, און היות זיי זענען אזוי פיל די עמלקים מיט די מדינים, לרוב איז ממילא איז, ניין, זיי זענען נישט, זיי זענען נישט די type מענטשן, זיי זענען נישט דא איינצונעמען שטעט. אבער ווען דו ביסט שטארק גענוג קענסטו דיך protect ן וועגן דעם, וועגן זיי. יא, זיי זענען א tribal people, זיי דארפן נישט קיין real estate, אבער קען זיין זיי וועלן דיך מאכן צרות, זיי זענען אזוי ווי א, אין many ways איז די קאנטראל וואס זיי האבן איבער די population איז אזוי ווי א terrorist organization, ווייל זיי דארפן לאו דווקא own ען דיין real estate, זיי care ן נישט צו own ען דיין real estate, אבער אויב דו ווילסט protection זיי דארפן צאלן א tremendous amount, פשט אזוי, ווי אזוי protect מען זיך פון אזא פון אזא force? אויב דו האסט א גוטע סיסטעם, אז א גוטע א גוטע defense force וואס דו קענסט דיך protect ן פון פון זיי, איז דעמאלטס עלן זיי דיך נישט עלן זיי דיך נישט touch ן. יעצט אדער קענסטו אפילו, ווייסט מיין אויב זיי קומען שוין יא, קענסטו האבן א מלחמה און דו קענסט זיי אויסמעקן. אדער אדער זאלן מורא האבן דיך צו touch ן. eventually אויב איינער איז שטארק גענוג, יא, אויב איינער האט א reputation אז ער איז שטארק דארף ער נישט fight ן אפילו ווייל קיינער גייט זיך נישט אנהייבן מיט אים. יעצט כלל ישראל טוט נישט וואס זיי דארפן, און ממילא איז איז קיין קיין הימלדיגע protection איז נישט דא, און פיין, they left to fend for themselves, און ס'האט נישט געטויגט ווען they need to fend for themselves, ווייל די מדינים און די עמלקים און אלע בני קדם האבן גענומען advantage פון זיי. יעצט, ס'איז אביסל נישט קלאר אין די פסוק צו זיי זענען געקומען צו feed ן זייערע בהמות אזוי ווי די ארבה, יא די ארבה קומט די land, ער פאקט זיך אן און יא און ער ווערט ער ווערט זאט, די מענטש איז אויסגעליידיגט און finished. דאס קען זיין איין motivation, אז יעדע מאל כלל ישראל האט איינגעפלאנצט האבן זיי גע'גנב'עט אלע תבואה, אדער זיי האבן פשוט דארט געגעסן, אדער זיי האבן גענומען די תבואה, אבער ס'איז נישט מסביר, ס'איז מסביר זיי זענען געקומען לשחתה. יעצט לשחתה קען זיין די תוצאה אז זיי האבן עס אזוי פארלענדט אז זיי האבן פארדארבן די produce פון די פון די land. דאס וואלט, דאס וואס, אבער למעשה ס'שטייט, שטייט א, שטייט צוויי זאכן. ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ולא ישירו מכרי בישראל ושאר וסבר חמור כי הם מקנאים יעלו עליהם מי בוגד היה בדור ודור מה מספר, וואלט איך געזאגט אזוי. אבער ס'שטייט סיי פארדעם ויחנו עליהם וישחיתו את יבדות, דעמאלטס איז אפילו ווען וישחיתו וואלט איך אויך נישט אזוי געזאגט. אבער ס'שטייט נאכדעם ויבואו בארץ לשחת. ויבואו בארץ לשחת איז משמע אז די motivation פון די גאנצע אהערקומען איז נישט נאר כדי איך זאל קענען פידן מיינע בהמות און גנב'נען תבואה און האבן free food און בעצם יא דאס איז וואס יעדער איינער וויל אייביג ווען איינער קומט און ער האט spoils, ס'איז נישט נאר פאר דעם, ס'איז משמע אז זיי ווילן דווקא צוקנאקן כלל ישראל'ס אחיזה אין ארץ ישראל, זיי זענען זיי זענען זיי ווילן זענען שונאים פשוט זיי זיי האבן פיינט כלל ישראל און זיי און וועגן דעם נאכאמאל למאי נפקא מינה? נפקא מינה וועט זיין, איך רעד נישט נאר די נפקא מינה אין די motivation, איך רעד די נפקא פארקערט, די נפקא מינה איז אז בעצם ס'איז צוויי אנדערע situations, איין situation איז והיו עם זרע ישראל, וואס מיינט עם זרע ישראל? עם זרע ישראל איז אזוי, אויב אויב זענען זיי דא געקומען איז פארקערט, די מדינים מיט די עמלקים גייען ווארטן ביז די season פון די קציר איז, spring, ס'זאל דאך שטיין אין די אלטע צייטן ווען א מענטש ארבעט ער איז א farmer, ער ארבעט א גאנץ יאר און ער cash ט ארויס אכט וואכן, יא, פון פסח ביז שבועות, אביסל שפעטער דעמאלטס cash ט ער אויס, דעמאלטס שניידט מען אלעס, און נאכדעם טוט מען אלע עבודות השדה וואס מען דארף טון. יעצט איינער וואס האט געארבעט און געארבעט ווי א פערד נעבעך א גאנצע ווינטער, און fall פארדעם האט געאקערט און דאס און איינגעזייט און ס'האט געוואקסן, איז דעמאלטס spring, יא, פאר דעם האט ער געארבעט, פאר דעם האט ער געשוויצט, יעצט יעצט קען ער, יעצט קען ער, יא, מען האט פארשטייט זיך ארבעט צו טון פון יעצט און ווייטער, אבער אבער יעצט איז שוין דא, ווייסט מען, מ'איז שוין מער פון פופציג פראצענט דארט אין א געוויסע וועג, יעצט דארף מען שוין, יעצט דארף מען process ן די goods, אבער די goods זענען דא. איז אזוי, אויב די מדינים און עמלקים זענען געקומען ווייל זיי האבן געוואלט גנב'נען, זענען זיי געקומען פסח צייט, און ווען ווען די פעלדער זענען פול, און דעמאלטס קומען אן די ארבה לרוב, און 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 ס'איז א מחיה, יא, זיי זיי האבן אלעס וואס זיי דארפן, זענען דארט, ווילאנג ס'איז דא עסן דארט, יא, זיי גייען נישט אוועק, ולהם ולגמליהם אין מספר, זיי גייען נישט אוועק ווילאנג ס'איז נאך דא פאר די בהמות וואס עסן און זיי האבן וואס עסן, ס'איז א מחיה. און דאס איז, און די לשחת וועט זיין די תוצאה פון נעבעך די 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 מעשה איז אז ס'איז גארנישט גארנישט געבליבן און די ארץ איז נשחתה אינגאנצן. אויב דו זאגן אנדערש, אויב דו זאגסט אז לכתחילה די motivation פון די מדינים און עמלקים זענען געווען צו משחת זיין די ארץ, זענען זיי געקומען אויף פריער, זענען זיי געקומען פריער, זענען געקומען והיו עם זרע ישראל, זיי זענען געקומען ווען ס'האט אנגעהויבן וואקסן, ס'האט קוים אנגעהויבן וואקסן עפעס, דעמאלטס זענען זיי געקומען אז ס'זאל בכלל נישט וואקסן, זיי דארפן נישט זאל וואקסן, זיי זענען נישט דא פאר די עסן, זיי זענען דא אז ס'זאל זאל נישט זיין גארנישט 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 פאר כלל ישראל, פארקערט והיו עם זרע ישראל למשמע, ווען זיי האבן גארנישט, זיי האבן ערשט זורע געווען, ס'האט ערשט געוואקסן אביסל, זענען זיי אנגעקומען מיט זייערע בהמות צו עסן אלע די גראזעלעך, און ס'איז גארנישט געבליבן בכלל. ס'איז א אנדערע מין motivation, דאס איז אסאך מער רשעות, ווייל דו האסט אסאך ווייניגער דערפון. אבער אויב די motivation איז בכלל איך זוך נישט צו פיטערן מיינע בהמות, איך זוך דא צו אז דו זאלסט נישט האבן קיין איך וויל נישט דו זאלסט באקומען א stronghold, איך זוך גיי טון איז איך גיי הרג'נען דיין economic דיין survival, און דו וועסט נישט קענען survive ן. וועגן דעם וואס טוט מען? אז אויב א איד האט יא געהאט עפעס איז געוואקסן, האט ער שנעל whatever האט עס געשניטן, און ער איז באהאלטן אין אין די מערות און די מנהרות און די מצודות, האט ער עס באהאלטן אין געוויסע פלעצער, און ער האט נישט געקענט באארבעטן אין די גרויסע פעלד, ווייל דעמאלטס איז געקומען א מדיני און האט אים אוועקגעשיקט און עס גענומען, right? So וואס געשעט איז אז וידל מאוד, ס'איז גארנישט געווען, נישט געווען קיין עסן, כלל ישראל האט געהונגערט, ס'איז נישט געווען קיין עסן, ס'איז נישט געווען קיין economy, ס'איז געווען א צוקלאפטע situation, און אסאך מאל מען טראכט ס'קומט א מלחמה, און ווען ס'קומט א organized מלחמה, קומט א מלחמה army קעגן army, און ער, און די וועג ווי אזוי ער, ער, ער נעמט איבער דיין שטאט, ער נעמט איבער דיין אלעס, און נאכדעם צאלסטו אים שטייער, דא איז א אנדערע situation, ער דארף נישט דיין בעקעטשע, right? ער דארף נישט גארנישט, ער, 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 ער hate, ער האט פיינט דיין דאס עמלק, דיין עצם עקזיסטענץ bother ט אים. פיין, I'm sorry פאר די interruption. לאמיר גיין ווייטער. איז דאס איז די צוויי מהלכים ווי די מפרשים לערנען די וישחיתו. און פיין. איז יעצט. פיין. איז וועגן דעם האט מען געדארפט באהאלטן די תבואה דארט און וידל ישראל. ויהי כי זעקו בני ישראל אל ה' על אודות מדין. איז כלל ישראל האט געשריגן און זיי האבן געוויינט. אוי, צו ווייס ווייס האט נישט געטויגט. נו, וואס איז געשען? וישלח השם איש נביא אל בני ישראל, האט אייבערשטער געשיקט א נביא, און וואס האט דער נביא געזאגט? אה, יעצט האסטו דיך דערמאנט. נו, איז דער ויאמר להם כה אמר השם אלהי ישראל, אנכי העליתי אתכם ממצרים, ואוציא אתכם מבית עבדים, איך האב ענק ארויסגענומען פון מצרים, ואציל אתכם מיד מצרים, איך האב ענק געראטעוועט פון די מצריים, ומיד כל לחיציכם. און פון יעדער איינעם וואס האט דיך לוחץ געווען, יעצט ס'איז די מצריים, ס'איז סיחון ועוג, ס'איז די מלכים ביי כיבוש יהושע, וגרש אותם מפניכם, ואתנה לכם את ארצם. ואומרה לכם, איך האב געזאגט פאר אייך, אני ה' אלהיכם, לא תראו את אלהיהם הרשעים היושבים בארצם, ולא שמעתם בקולי. עס עס. יא, וואס וואס וואס. איך האב ענק געזאגט דאס גייט געשען. יא, דאס איז דער נביא, וואס איז געווען אין פרק ב', וואס איז געשטאנען דארט? יא, ממש די זעלבע שמועס. דארט אין בוכים, ויקראו שם המקום ההוא בוכים ויזבחו שם, ממש די זעלבע, ויאמר, יא דארט, ויעל מלאך השם אל הגלגל. ס'איז געווען א מלאך השם, וואס אלע מפרשים זאגן דארט אז ס'מיינט א נביא, וואס תרגום אונקלוס זאגט, סליק נביא בשליחות מקדם השם. און די אמת איז, ס'איז נישט קלאר אז יענע מעשה איז געווען דארט, קען זיין די מעשה פון ויעל השם מן הגלגל אל הבוכים, עכט רעדט פון די מעשה. עס קען זיין אז דאס רעדט פון יענץ, קען זיין עס קען צו צוויי מאל, ס'איז ממש די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע נבואה verbatim. און דאס איז אז איך האב אים געזאגט, איך האב אים ארויסגענומען מצרים, איך האב אים געראטעוועט, און וואס איז געשען? איך האב אים געזאגט זאלסט נישט דינען קיין עבודה זרה, האסט געדינט עבודה זרה, I'm sorry. דאס איז וואס געשעט. ווייל מיר זעען ווי לאנג ענק האבן נישט געדינט עבודה זרה, כל ימי יהושע וזקנים, כל ימי משה יהושע וזקנים וואס איז נישט געווען קיין עבודה זרה, איז אלס געווען מורא'דיג. נו, און איך האב דיך געווארנט פארדעם און יהושע אליין האט געזאגט, מען דארף נישט מורא האבן פון די גוים, די גוים זענען נישט קיין threat, וואס א threat איז נישט די מלחמה פון די גוים, די עבודה זרה פון די גוים, די טעכטער פון די גוים, דאס איז די פראבלעם. נו, און דאס איז געשען. און ממילא די נביא האט בעצם געזאגט, די נביא איז נישט דא דיך צו קומען העלפן יעצט. די נביא איז געקומען געבן תוכחה, כלל ישראל האט געוויינט, כלל ישראל האט געמאכט עצרת, זיי האבן זיך דערמאנט צו דאווענען, איז געקומען א נביא און די נביא האט געזאגט, כה אמר השם, גוט מארגן. און די idea איז אז ווילאנג מען איז דא א consequence, דאס זאגט מען אין קרישמע, וואוים שמוע דאס ווען אה אה די מגיד שיעור איז דא, איז מ'האט עס recorded? Okay, על כל פנים איז פיין, ולא שמעתם בקולי, איז חזל זאגן אז דער נביא דא איז פנחס. פיין. so דאס איז די situation. דאס איז די, מ'האט גע set די stage פאר די מעשה וואס גייט קומען. 7 יאר, so 40 יאר נאך די מעשה פון סיסרא, פון דבורה ברק, איז געווען שטיל. און אין יענע sense by the way, תקופת השופטים איז די רואיגסטע תקופה, איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל מ'טראכט נישט וועגן דעם אזוי. ס'איז די רואיגסטע תקופה אין כלל ישראל'ס history. ווייל ס'איז איבער 300 יאר וואס אויף א ריזיגע חלק דערפון שטייט ותשקוט הארץ אזויפיל יאר ותשקוט הארץ, און אויב מען לייגט צוזאם יענע numbers איז דא הונדערטער יארן וואס איז געווען שטיל, און פון פון עלי הכהן דארט ביז חורבן בית המקדש הראשון איז נישט דא קיין נישט דא קיין פינף מינוט וואס איז שטיל, right? ס'איז דא בימי דוד אביסל בימי שלמה אביסל, אבער בימי דוד ווייניג, בימי שלמה איז דא 40 יאר וואס איז רואיג. ניין אינדערויסן אויך, האסט ארם, האסט פלישתים, האסט האסט כ'ווייס וועם וועם נאך האסטו, בקיצור דו האסט עמון, anyway לאמיר צוריק גיין, איז געווען שטיל 40 יאר, 7 יאר איז דא דא צרות יגון ואנחה פון די פון די מדינים מיט די מדיין, עמלק, און בני קדם זענען raiders, זענען raiders to the point אז כלל ישראל האט נישט קיין, די economy איז טויט, ווייל ווייל יעדע מאל ס'איז דא תבואה קומען זיי אראפ כדי ארבעט ארויף, זיי קומען אן מיט די תבואה שוין גרייט, זיי קומען אן אפילו פאר די תבואה איז גרייט, אבער וואס ס'טוט איז ס' choke ט די economy, מען קען נישט איינפלאנצן ווייל ס'וואקסט נישט, whatever, וואס ס'וואקסט גייט גייט צו די ארבה, און און וועגן דעם איז anything וואס מען טוט איז ממש אין caves, מען דארף אראפגיין אין hideouts און דארט קען מען טון וואס מען דארף טון. פיין. ויבוא מלאך השם, געקומען א מלאך. א מלאך. Okay. וישב תחת האלה. מלאך השם איז געקומען און געזעצן אונטער א אלה, א אלה איז א בוים. Okay. אשר בעפרה. אין די שטאט עפרה, אשר ליואש אבי העזרי. ביי יואש אבי העזרי. Okay. אביעזר איז א משפחה אין שבט מנשה. איז יואש פון די clan, פון די משפחה, איז יואש אבי העזרי וגדעון בנו חובט חיטים בגת לענות בני מדין. so, אנשטאטס באארבעטן די גיטים, I'm sorry, באארבעטן די חיטים, זעצן די חיטים, מ'דארף separate ן, מ'דארף טון די אלע מיני עבודות וואס נארמאל טוט מען מיט א בהמה, מיט דש, און whatever, whatever ס'איז וואס מ'טוט צו separate ן די kernels פון די דאס, נארמאל טוט מען דאס אויף א פעלד מיט א בהמה ווי א נארמאלע מענטש, מ'קען נישט דא, ווייל ווייל די מדינים וועלן קומען. ער טוט עס אין א גת, ער טוט עס אין א wine press. So די wine press איז נישט אין use, ווייל די חברה, מ'קען נישט, מ'קען נישט, די אמת איז ס'איז נישט די זעלבע season, אבער אבער ס'איז מסתם anyway נישט אין use וועגן די מדינים, און אין א גאס, קיינער גייט דאך נישט דארט קוקן, ווייל וואס גייסטו טון דארט, איז ער קוועטשט דארט אראפ מיט די שטיינער פון די גאס, וואס איז געמאכט צו קוועטשן טרויבן אדער וויין, אדער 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 זיתים, איז ער process דארט די תבואה, עס איז א ביטערע ארבעט, עס איז מורא'דיג שווער אבער ער טוט עס, און ער ארבעט שווער און ער כאפט בכלל נישט אז 10 פיס אוועק זיצט א מלאך דארט. נו, איז א מלאך זיצט דארט, ער זעט אים ער קוקט אים נישט אן, פיין, איז וירא אליו מלאך השם, דער מלאך השם שטעלט זיך אוועק, ויאמר אליו השם עמך גיבור החיל, השם עמך, גיבור החיל, דו ארבעטסט שווער, כל הכבוד, דו ארבעטסט אריין, די אייבערשטער איז מיט דיר, ווי א איד זאגט פאר א צווייטע איד, יא, השם עמך גיבור החיל. די עולם איז שוין דא פאר מעריב, וויפיל איז זעמיר איז דא? Okay, ס'דא מנין, so מ'גייט דא stop ן, מיר דארפן צוריק קומען דערצו, צו מ'וועט איבערליינען די פסוקים איבערמארגן, אבער דא גייען מיר ווערן introduced צו גדעון, און גדעון איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע פיגור, ממש ער איז symbolized די גאנצע idea פון תקופת השופטים, און דערנאך next מאל צו זאגן פארוואס, okay.